Lungdamna Lai Siangtho John a lian 3, a neu 16 pan 21 ciang. Pasian in leitung mite it mahmah ahih manin, a Tapa a um mi khempeuh kisia loin nuntak tawntungna a ngah nadingun khat bek a neih a Tapa a pia hi. A taktakin leitung mite a mawhsak dingin Pasian in hih leitungah a Tapa hong paisak hi lo a, ama hangin hotkhiatna a ngah nadingin hong sawl ahi hi. Amah a um mi in mawhsakna thuak lo hi. Ahi zongin amah a um lo mi ahih leh tu nangawnin mawhsakna a ngah khin zo hi. Bang hang hiam cih leh amah in Pasian Tapa khat bek min um lo hi. Thukhenna thu in hih bang ahi hi. Leitungah khuavak hong pai khin zo hi. Ahi hangin mihingte in siatna gamta uh ahih manin khuavak sangin khuamial a deih zaw uh hi. Siatna a gamta mi khempeuh in khuavak mudah uh a, amau gamtat siatnate a kilat loh nadingin khuavakna ah pai lo uh hi. Ahi hangin thuman a gamta mi peuhmah in ama gamtatna Pasian deihna tawh kituak ahihna a kilatsak nadingin khuavak ah a pai hi, ci-in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.